الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip ng Allah, mga lay paratiyaya, kumanin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala asa din sa kipkisampayar kano agyang kay wasiat tanong nagusa din sa kapapamakinaganan yuron na ayadin na kapakandaklaw Allah subhanahu wa ta'ala ko balasiwa mga pipiya na gusto ka barakat na pakimbagyan drakano Allah. Yang gaya bandingan tanong iman to mga urip no Allah na di so importante atan to bandingan mipantagsi ko kawiyag tanong sang kaya dunia. Emana ini na diyang kaya pamagusahin tanong nagyai so mga ukit-ukit kapaka selang sa maliwanag o kawiyag tanong sang kaya dunia. Na diyang kaya bandingan na langon tanuron kikailangan. Umanisar ka tanong na pagpagapas niya no anda manay kapakapas o kibabatugyan sang kaya dunia. Anda manay kapakas lang sa maliwanag o kawiyag-wiyag tanong sang kaya dunia sa gukulalan si ko agama tanong agama Islam. So sabat si ko mga manusia na aya para tayranon sa kapakapas ko katatagutan sang kaya dunia na so kapakatamo sa madakla mga tamo. Sukman so sabat na aya para tayranon na so kapakakuha sa madakla mga kadato. Sukman so sabat na aya para tayranon na aya kapakapas ko katatagusad yang kaya dunia na diyang kutong kapakadakal o mga muryataw. Diyang kanan na padadnanan si ko kapakapas. Ugay na diyang kaya pamagusahin tanong nagyay iso mga lalan si ko kapakapas at tito. Aya paturo na kapakapas at tito ang mala na so kapakapas si sa pangilalayan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naupung ka makapas sa pangilalayan wa Allah na miyakapas ka sa dunia na sampurna yan napakaslang ka sa maliwanag si sa alungan na mauri. Paganayron kapakaapas lalan ko kapakaapas na so kadalam o kalak na gusto para tiya si ko mga ginawa tanong. Madalam so iman so para tiya tanong si ko Allah si ko mga ginawa tanong na miyatang kadadnas ka na miyakapas ka na gumiyatang kadas ka na pagkas lang ka sa maliwanag sang kaya dunia na sampurna na sisa alungan ng mauri. Sa katiroon wa Allah subhanahu wa ta'ala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Manan yan nasa din sa tao ikalkian su Allah na bugan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa kapakalidas si kuya manan yan na mga rargan o di na kapakalidas ko kapakarundan na gusto kapakadapanas wa yarzuqhu min haythu la yahtasib nagu priskiyon wallah subhanahu wa ta'ala
sa dinian din na maumpas mamagitong o di na dinian pipikir o ba niyan utok kukuha ang kutwa kadakla riski. Maurip no Allah nanganan yan na suparatiya na ayat tano pagampagan na yung buluin lalan si ko kapakapas tano sang kaya dunia na sampurna yan na sisa alungan na mauri. Ikadua na suparatiya na igiramya pati dalam si ikutaw na langon apang galabak niyan sisang kaya dunia ang mga pipya napakalalabudan nun Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyaturoon wallah wa may yattakillaha yaj'al lahu min amrihi yusra sa din sa tao ay kalkian su Allah nambulwi nun wallah so langon o panggalabak niyan malbud sa tama na malbud ginan maurip nun Allah kapia o kabaluya ko paratiyaya isa alalan number 1 alalan si ko kapupuga pa sa tanong di tanong di kasisakuya ko kapakapas ibarat naska na murit ka na ayat na baluyang ka lolong o ayamanan yan napagdaan ka na suparatiyaya na upama ko o estudyante ka malaon so paratiyaya. Dingay penderay nun so 5 waktong ka nagumana ng gila ka si ko piklasya ng mga kadustaan. O padagang ka nadataro tumambu asisir ka so paratiyaya. O empleyado ka na empleyado malay paratiyaya. O dato ka nadato ka malay paratiyaya. Ginan, ikadua lalan ko kapakapas na so kabalui o puso ka may pnupunoon adyang kutu kapagkababayain kasi ko Allah. Kababayan ka so Allah na gusto sugu Allah so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagkababayan ka. Na uriano to na pakatatayan ka sumbalaloks ka. Na si Koreano to na kababayan ka so mga layok ka mga pipi mga layok. Ginan maurip no Allah sabab sasadin sa tao mapatidal mun adyang kanan puso pagkababayan yan so mga kababayan yan so Allah gusto sugu Allah gusto mga luksyan, na gusto mga pagarinyan, na gusto mga layukyan, na diyang kutataw na pagpakalandu umur yan. O diyang kutataw na tetak na so puso yan. Sabab sa diyang kaya puso na dua madadalmon, pagana madadalmon na so kapagkabubayan yan ko mapiya. Ikadua madadalmon na sutaw aya pagkababayan yan na sumarata na ayam bulwin tanong ipagkuyaw-yaw puso tanong na sukap kababayan yan ko mapia. Datarukap kababayan ka ko Allah, nagusukap kababayan ka ko Rasul, nagusukap kababayan ka kong balaloks ka, gusukap kababayan ka kong mga ulama, sukap ko beeng kasi ko mga nabi na gusto mga bulayo ka mga pipia na gusto mga galabo ka mga pipia na ginan mana adyang ko to ipnu ka ko puso ka babaya si ko mga pipia puso na upon lalayon maguguwid na adiyong kuta puso na lalayon kalilibutangan. Aya matan na ayabu ipkugud ka na so ipkugud wallah subhanahu wa ta'ala. Na gyuto ipkugud ka so marata, ipkugud ka so mga piyakasisingay, so kambaradusa, ugay na so kapkubay ko mga pipia datar sa keo sa tanuron, naginan na iputok na upuso na gusto kawiyag-wiyag sang kaya dunia.
Ikatlo, mga urip no Allah, na buluin ka, ginawang ka, pupaka diidinian, pupaka taral binian, so kamapian o mga pdatao. Ayay baratian na igiramya kapunta kuno aguso mga manusia na tumu asakay kalabitan adisabas kay pakalabit. Tumu ayas kanyan dingka di kasabaran adisabas kay di kanyan di kasabaran. Gina ni katatago sa diyang kaya dunia agulalan ko kapakapas sa katuroon Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Hashr wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa manan yan na pagpakataral biniran so mga salakaw kiran ng mga manusia o di na salakaw kiran ng mga maratya pagpakataral biniran digi mga ginawairan apiapan madadalam kiran so margun o di na kamarmar o di na kamiskin apia siran na karargunan siran na pakatataral biniran din o di na pakadidiniran din so mga salakaw kiran sabab sang kutu kadadalam kiran ang kutu limo na gudyang kutu gagaw sa ko mga tao. Ginan mga urip no Allah supakaanan na diyang kutu tao makay isga. So ay paturo na makay isga makalalabita na diyang kutu tao ay dingaw dikindulunan na kalugarang kanyan sa sarpa na palabitang kanyan sa sarnatak. Kabugang kanyan sa antonan iba na magato sa pirak nagyang kutong puplanuang kanyan kapakakalap kakwa inyan kasasanggi buwa pirak na upunad pamagagawon na akrakran yan dun apiapan dami ako no mga pediyan na asara makapipia ginawan yan yuto iti ko mga lokstano di mataw sa puwantag. Ayaw lawlan yan na surkakon narkakon din na surkaka naraktapan. Allahu Akbar. Na sobraro na diyang kutu tao ayar kianon na surkakon narkakon din na surkaka narkakumpan. Yan. Maurip no Allah ikapat sang kutu alalan ko kapakapas na diyang kutu dingka tanto o pendemar na akal so miyaipos diyang kutu miyaipos na panabaring ka di makabalamban si ko panaguntaman ka ko mga pipi apakatalinguma mana ini na ibaratang kutabas o amyaropat na dibuto pakandod na bukan kadno to si ku Allah subhanahu wa ta'ala na balwiyang ko to upamakwad na kaya sabar kaon na simbang kasi ku Allah subhanahu wa ta'ala na sukap ng galabakang ka sa iko mga galabak ka na di ka pakabalambanan so kaya sagadra ka o rata ginawa na gusto malibutang kaya sagadra ka o margun o kapagintawang kasadyang kaya dunia. Sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namyaluin yan, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kada wa kada ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان igirati ko Rasulullah miya sugat ka adna mini sugat ka amargun nading ka diturwa so upama manan yan na upama ko mata nasakon na miyang gulawla ko na di mapunggulawla upama ko sakon na miyang gulawla ko ito na di na mapunggula ang gaya manan yan na di manandit si sadyang ko to amyang gulawla na kalipatan yan aswallah
na ukor niya na languntaman na igira su Allah na kabaya na mapunggulaw na dede na pekarnon. Walakin kul qaddar Allah ay paturun katiku Rasul na matana su Allah na inukur nu Allah Ta'ala asungani na kabayan na ayan yang gulawla. Na mataan asu qadru upama na pekelkanian sugal bekas syaitan. Dinan maurib nu Allah insara terketanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adi tanu pakabalan banan kumagal baktanu mga pipia so miya managada mga raragun. Ikalima na balu yang kaginawang ka antunay ni ba na positive asi sa diyang kaya kapag ito sa kadunia ay manan yan na mutafaul ka so lang ano pong gulaulaan na kapkila yung kaon na mga pipiya ibarat na alalayon paratiyang ka na so langwan taman ang mga pipiya na ay pagundasyan na sumapiya. Di nga boleh ginawang kamutasyain. Kaya manon yan na tao alalayon din negative. Tao alalayon din na panawil yan na marata. Ibarat na baka bumimbalay na tatawil ang karu na suwalayin ka na insyaAllah na kepenuh-penuh mga limu Allah subhanahu wa ta'ala. Na dinga pemikira badyang kota walay ka na sutiran dinga ini tugu ang kaya walay na upon ko to pikira na miyada kasang ko to kapag inataw sutya kapag inataw menditar ka mambu na pipikiran ka na sunditar na ka na mapiar ka na ubang ka pikira ibar ko to marata na sukap kila yang kasi ku dunia na ibarat na igira manutwa kadaon daw na pigilan ka sa dunia na yakap kila yang kasi ku dunia na magbitam-bita mga limo na so mga tao amo ta siya na yakap kailan si ku dunia na magbitam-bita mga murala mga rarata yinan so mga tao mga raratay panaawil na abyaso taginapan na dinga irami taginapaka na dinga kinan pagpanutula sabab sa so taginapan ka na did na mapterwiran ro warwar sa marata munay nira na marata na nagalubok ka mga planong kasi ko kibawatu ko sa dunia na dinga pagpanutula si ko mga tao mga rarata ipanawil pagkasok na ang kairan. Na supman so mga tao, ang mga pipiya panawel na siyang kakiran di pa kapusuda so o mga pipiya pamikiran ka, nagusto magalabak ka, igira kailangan. Sabab sa kagiya aya, iputuwiliranon na guay pumbunayranon na so mga pipiya mapaturwiran kimusawiriran raka. Maurip nu Allah ginan pada sa kapakapas sa katatagusan yang kaya dunia yang ko to akapigila yang kako masa sa kaila mapia kapigila yang kasi ko mga galbok sa galbok ay manan yan galbok ang mga pipia na ay pigilain ko na sa mga pipia pangilaila pada sa kapakapas sa katatagusan kaya dunia na diyang ko to antunay ni iba na nakapangin sukur kapuntang si kukipapantag nuka ko mga manusia mana niyan naigirad na miyato ng mga tao riyabak kairan ng mga wator na dingasiran mambupra baka wator ayang gulaw lang ka na panimuang kaso mga wator ay nirabakiran raka na mapanimu ka to na bulayang kaawalay
o di na balayang ka yaman yan na di kang guna ng mga manusia. Yanan mapia maungang na manusia. Arya ko mga tawator napiani mo yan so iniraba kiranon napibalay niyan badan at turugan ng mga manusia. Yanan naupama ko ad na mato na mga tao pilbuda kairan mga ubar-ubar o di na pilbuda kairan mga dudul na panimuang kauto na panalamating ka so lumibudro ka na bugi-bugi ang kauto si kukika kailangan nun nagu panamaring ka kasubraan ka so inilbudian ra ka mami sa sobraon sa kamis dinan maurip no Allah padapan sa kapakapas o kibabatog sa diyang kaya dunia na baluyang ka ginawang ka as sumasarig si Allah ko dangkapan kasarig isa ginawang ka manaynin na igira pagpunan ka sugalabak ka na siling ganata ka si Allah subhanahu wa ta'ala na may mga dingading galabakan sugalabak ka na diyang kutong si isang kutong dingadi kasi sa limbutan kasi ko Allah na amay man kapagpus na kanasip man ko Allah manan niya na magpung ka o galabag kasi ko Allah na dingading galabakan sugalabag kasi ko Allah na amay man ka pagpus na ka nasikap man singap man pagpusa ko Allah ginan manan yan na kapapakapas sa diyang kaya dunia sabab sa madakal mipun si ko Allah na minggalabak na danidadaan aban yan katatano di ko Allah na inapos yan sugalabak yan na sukalilipatin yan ko Allah na doon pa man ang mga tao nipun na dan aban yan kinipusudun ko Allah na taman sa kaya pa sa dugal bakyan na dan yan din pusudun ko Allah so Rasul sallallahu alaihi wasallam na diyang kuto inilayam yan rakatanong alang langun punggalabakan tanong na inilayam yan rakatanong asitano ipapusod pagampaganay si ko Allah subhanahu wa ta'ala isa ko mga katuruyan at yung kutatigan na ihfadillah yahfad manan yan na sisiyapang kaswallah kasiyapang kanyan mambu manan yan nalangun apulaulaan ka natatanudingon su Allah sumambu su Allah na sisiyapang kanyan nagutatawfik ang kanyan ikaw na padasadyang ko to kapakapas sa diyang kaya dunia na diyang ko to katutulikan ka katitikain ka si sa ginawang ka manan yan na titikayan ka ginawang ka si ko mga pauwing ka na ding ka pagawid na ka di nga tutulik ka so pauwing mga tao so aya pagusaran ka ko katitikay aya penamaran ka na katitikayan ka ginawang ka ayang katutulik ka ginawang ka di nga tutulik ka sa mga tao inan sabab sa kagiyam miyalo yan ang Rasul sallallahu alaihi wasallam apad sa kapya ka mo muslimi si ko tao na diyang kutong kapupakawatan niyan si ko katutulikan yan si ko sa lakawron inan upuntaw ayamanan yan na upuntaw ayan yung budon na tiulik sa diyong kuto apadiin napakalilipatan niya na ginawa niya na diyong kuto ataw na padutos ang kuto ayamanan yan na da ipagisgiyan da aban yan ipagisig ko kawiyawiyag at yung kutataw ay abu at tiulik yan na sa mga manusia na pakalilipatan niya na ginawa niyan. Aya pagkurian ro sa isa yung kutadataroto
na diyang kota kapuput tayo oras yan sang kota katutulikan yan ko mga manusia napakakuam sa dusan yan na taman sa kalipatan yan din aginawan yan. Diyan maurip no Allah ipadanan sa diyang kutu kapakaapas o manusia o kibubatuyan si sa diyang kaya dunia. Padapan maurip no Allah na diyang kutu kapangingin sukur ka na gusto ka pangalimbabaan ka sa uba ka pakapas ko katatago ka sa diyang kaya dunia kumagalabog ka na din ka itong balwiya ukit sa baka di pangimpuruan. Di ko itong balwiya ukit sa bangka ka pangimpuruan ko kapapaginto nga sa nga dunia api ay kaya pakadigring ka na di ka pangimpuruan. Api ay kaya pakatamuk ka na di ka pangimpuruan. Api ay kaya pakayadato ka na di ko itong balwiya ukit sa kipuno o kapanakabursi ko puso ka. Sabab sa sena ko mapia igiran niya ka tamok so tao amang alimbaban. Sena ko mapiparas igira so tao na datu na mga alimbaban. Sena ko mapia po makinagam adiyang ko tao na niya kakuwasa menangyan nas kanyan na mga alimbaban. Sakituro no Rasul sallallahu alaihi wasallam man tawada'a lillahi rafa'ahu sa din sa tao mga limbabaan sa swaswatian ko Allah na ipuro Allah subhanahu wa ta'ala kung panananggilain ka o bangka di mambantu-bantu wa ginawang ka saka akiginawaon na di nga di bantu-bantu na ginawang ka ko pisusuna na mga kapasang ka na gusto o mga pipia madadalam raka kagiuto na dabo ti pagunga arwar sa tiubo Allah subhanahu wa ta'ala na ini sa pariananan yaluin yan sa suratu An-Najm fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa di niyo o amanan yan na di niyo di seksi sa mga ginawa niyo. Di niyo di puro-puroon sa mga ginawa niyo. Sa banyo manan yan na di seksi sa kano na mga pipiya kano. Mga lumpio kano na kasmata na suwala na sa kanini titu ang mataw kung mga tao ang mga laikalok. Ginan maurip no Allah nayong ang kadun katuro mga manusia ubayran petiro as kana mapiyaka nayong ang kadun so mga manusia na saksiyan niran so ikapiyang ka hadis kay badi manunutulan sa utakapiyang ka asakon na mabagra ko sakon na mapasaka ko sakon na antonay diba na kadadayuan ako na sangkutauras na isa na nakapkudai sa kamot si kutaw. Isa na nakapkudai sa menang si kutaw. At yung kanang di niyan di kapudi-pudi si isa ginawa niyan. Na mangurip no Allah, sumpatan tanubuy, sa diyang gay bandingan tanu, si ko pakatalundog si Antonio Niba, na maranya oras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.